Y syniad sydd gan lot o bobl ynglyn â'r arweinwyr ydy pobl sy'n mewn siwts yn eistedd mewn swyddfa ac yn gweiddi ar bobl eraill i wneud y gwaith. Ond dwi am i ni feddwl am arweinwyr mewn ffordd wahanol. Arweinwyr ydy pobl sy'n tynnu pobl at ei gilydd a sy'n torchi'r llewis ac ymuno ar gwaith ei hunain. Hyd yn oed mewn gwaith tîm, mae angen arweinydd a mae angen capten ar y tîm. Ac un o gyfrifoldebau'r arweinydd ydy adnabod yr angen, gweld lle all pawb ffitio yn y tîm, a mae'r arweinydd yn tynnu pobl at ei gilydd. Rôl ar arweinydd hefyd ydy dod â strategaeth at ei gilydd, gweld lle gall ffitio mewn, lle gall pobl eraill ffitio mewn, adnabod yr angen a tynnu y cynllun at ei gilydd. Mae angen i'r arweinydd wybod beth yw'r nod. Mae angen iddo fe adnabod y camau sy'n angen mynd trwyddyn nhw, gwybod pwy dynnu mewn pryd, gwybod lle mae angen iddo fe ei hun wneud y gwaith, yn hytrach na pasio ymlaen i rywun arall, ond hefyd bod yn ddigon o ddyn i wybod pa mae e'n rhywbeth dyw e methu wneud a pasio ymlaen i rywun arall. Rhan bwysig o rôl yr arweinydd ydy gwybod pryd i ddwrprwyo. Mae rhai arweinwyr yn gwthio'r gwaith i gyd i bobl eraill, a mae rhai arweinwyr yn trio bod yn arwyr a wneud y gwaith i gyd i hunain. Ond mae dirprwyo yn un o gyfrifoldebau ac yn rinwedd yr arweinydd da. Yng nghyfnod Nehemeia, oedd y cyn-lywodraethwr yn cymryd arian y tlawd mwyn byw bywyd bras. Ond fe nath Nehemeia gymryd llwybr gwahanol ac uniaethu hun gyda'r werin, gyda'r bobl go iawn. Tybed ydych chi'n gallu meddwl am ffordd gall arweinwyr yr eglwys heddiw cymryd ochr y bobl yn hytrach na i lordio hi dros bobl. Pan mae gyda chi brosiect, mae'n bwysig cael tîm. Ond mae pob tîm angen arweinydd, mae pob tîm angen capten. Felly bod yn waith tîm, mae rhaid cael arweinydd i dynnu pawb at ei gilydd. Tybed pwy yw'r arweinydd yn eich plith chi, gan gofio mai nid yr arweinydd o rheidrwydd bydd yr un mwyaf swnched.